Сахасер информационной бери алтатар сатахартын көрөгөс студия Алексей Семенов эле либин дара болорум. Аспыт күнү хигер Сахар Республикаты гаттердин бир кихи коронавирус тата манттан боларын курдук баһайрытта жокускайга беледенер. Ленскайга мирнеге үстү кихи жаңгы сутулунна нерингириге ки кебайге мен хангаскай мекенге томпого хангаскы чурапчыга бидди кихи анализе бигергенен эмтенини ахыктара. В республике сегодня имеется 56 142 дозы вакцин. Вчера буквально получен очередной транш 1600 вакцин. И всего первый этап вакцинации прошли 49 817 человек, в том числе за последние сутки свыше 1500. Закончили вакцинацию в полном объеме 25 221 человек, за сутки это 111 человек. И надо отметить, что порядка 70% от полностью вакцинированных пациентов уже имеют определенный уровень антител. Дорубия Харстаблан Андой Дитава Телететен Чахчатанан, Исус Алтон Миллионки, Истибет Болан Эрейденер, Антон Уникититан Одупехигер Дерисаса, Тюдонис Миллион Эдерки, Итинтен Султан Имбелит Болан Джилхала. Он Анкулун Тудар, Исус Куня Кулгахар Санга Тухуланан, Нурут Тарикер Дулар Гарбелетенер. Сахасиргар Кулгах Рита Битюн Дойдюн Китакер Дакка, Икюс Тугул Таргамбат, Ордугул Суйбут, Орта Атитден, Диагноз Таджан Эльбех. Салата Республика Тага Кисню Бердах Балыхалор Салата Гарбелетенер. Балтараты инчеки МТНР боллағына, кетінтен 10-15 бірана санғаны ингене түйі уғы истебет. Онын бір астар сылға сүзбеңгі тие, манытенге анығы технологияны тұттан 6-10 операцияны үйтан күлгаққа аппаратураран жон үтерен тақсар. Белый улухун сосновка селения тигар сюзбюхан меселя психо-неврологическая интернат же тутута тюмиктененерер. Белетан аттаха бу эбиега тутуга федеральный бюджеттан 216 миллион солковай тырылан улек кетенче 19 лахтан сағаламыда. Белеген туту сүрін улете тюмиктенен салгы же из тас көстетін тупсарықтара. На завершающей стадии контракт был на сентябрь и гапитер. Он был кисетап на стрих с носом рухтах под и кисетап. Он на благоустройство территории. Он на наружное освещение кирер. Он на было на то скверик курток пар был гасками и колодах, тох тогдах. Он был вторым этапом. Блин, была на первый этап по сам спальный корпус создания этого тутулатора. Был уже завершающей стадии акалле. Белигин была дизайн проекта Мургадиллар, он дизайн проекта на Букалерига уже в Лилитах Сахтахтар, он была на Белигин, то мебель, он оборудование хом-хому ютаблар. Мехала Сулухан Алтан Нехилегер Дмитрий Федорович Назаров, Атан Сюгер, Доробиларна, Катяхта Олар, Вернер Анал Коррекционный Оскола Интернат, Тенчтоус Алтун Тоус Лахтан Арлан, Кюнбюген, Бьюханова Юрдтен Оларенере, Илинега Рулустартан Келен, Вернеллер. Оскола Интернат, Кюннего Летен, Келер Сюретка. Наталья Романовна сколага кыргыттары искен омнос юрбес алустата юретен ухуян келле. Манна кыргыттар красастарыттан истенерге юренен, олыққа білімнеақ жон болан тақсалларгар сүрін билейн алалар. Оғылар арас конкурстарга бұстапкаларга сыллата кыттан сетихиленеллер. Бес класстан онус класскалы кыргыттары иссатавылығыр ухуян. Юретебет оннат тоғылар сүрін истереден каракластарга фартук тегелдер. Латын истақтары ночной сорочка. Сәттіз класска постельное белье кирер. Тоқсу сонус классыға платияларға киребет, юбкаларға. Оскол интернат коллективығар сүрбі сәтті педагог үлелер. Маңнайгыттан 11 класскалы опсая бейхен оғы үйеренер. Анал үйерек предметтерін тағынан столер, иіз, социальный бытовой ориентация күрдік предметтері чингетен, үйеретен, олыққа білімне ақжон болан тақсаларғар, төхі күз болар. Білген оғылар бұт еті өз көрпуғын олалар. Мана благоустройство ден сох, егер онатын беге хамет роса тросу бүтін тон оғылар бұт бұ рахырттан кәлін өренер оғылар үшігай хылас, бұт олару хачылылақ, интернетка олар олары болдар ден бағана алақ бұт. Онатын бұ екі түгінші он хылаққа тұтылы бұт интернет бұт олару хачылылақ аты, егер дуға, туалетта барыта, егер барыта нұттын аварийнде тұрқтақ болынды екі түгінші 15 хылаққа тақсы бұт. Оскол интернат етілләтілері бұқұрдық үстейінен кыргыттар, олаттар дейін арақсан олырлар. Төхедір дөғі тұтулағы жайғылар долар сыллата коллектив бейі күйінен өрімін үлетін ұйтан ұслығы бейіні тұпсараллар. Мәнді тұн екі түгінші оның сылға тұққа лүлігі білім баспәтілінің. Бұ үйіз корпусқа олағаны мәнді 13 оғылақ бұн пака, 2 оғын пака келелік. Бұ анды ағылылар, ұтиялылар, ұнылылар, таранылылар, барыты анды.
Осколаны бүтерен олық кен артығар бұмантан үгіс оғы етілілен үйренен тақсыбыта. Олыққа бәлемнеғ кен көрілің жон болаларғар. Үгіс сыраларын білілерін оскола коллектива күннеті инерәлілер. Гүлнара Мосова, Сақа телевидениеті, мәне қаңлас. Антон Республиката коррекционный интернат осколаға имбелит, онна дұрубейлергар қачықта оғылырғаналлах профессионалі тағымдарын тұргутар. Регионнаға 60 түгілін ұтылар националі Абилимпикс 2-тенче хүрбе 1 чемпионат сағылында. Компетенцияға күрчөгінен байы маска ұңғықтары күгі кірді, барта 11 эксперт қырағы қарағынан үлелер сыналаналылар. Чемпионатқа опса 13 оға күттіңілер, онна сарсын, кулын тұтар 4 күнігер бастыңлары талан, ұлан күйлақтар аттанықтара. Дұрубетінен қайчақтағы оғы мәнмік үрдік тәхімнақ көрәқтәхелерге, аңдай дүгі білілебетен Абилимпикс күрдік көрәқтәхеге күрттара, кені бәйтін күйіғігер әребілі өскетер, онына білден тұрар профессиятын жарығын таларығар ұлыған солталақ. Алмаз Үргенбан чурапчы ұлығын салтын күтті үксі өлелігін кәкі проекттер олыққа келдеріге бұл сылдар ұсталырғар күйіскі өлелігін кәлі. Ол күрдіға ая сылттан бәтті чурапчыға түсіргер бастығынан фекаліне өнір астыр станция, оны тәңі ұлыққа оғы садын үс әтәстіғақ саңа таз жетін тұтулары бұ баңның көметінен оңғылы бұттыра. Салғы үйте опыты салған ұлыз жалтатын жетігер үс өріттіғақ сөбілін төрісілер. Алмаз Үргенбан чурапчы ұлығығар үлелебіте 15 сыл болы. Бұ сыллар ұсталарғар ұлу солық тоқтырын итегілерін ұлан, күн бүгін 9 түхіншеттан тақсы кейі бұ баң үңірінен тұханар. Бүгінгі үшеріттек сөбілің түхірсейте ұлу сайдықтығыр тұғламыт проекттары ұлыққа келдеріге төхікіз болуға. Мүлігін болы бұ проект бұд. Бұл еменнеті қайсыздың производствосын үрі көтігіге, бияқы ұлыққан проект бергі көміскен тұры бұд Айсен Сергеевич Николаевин негер. Ол проект бұтын ұлыққа келдері бұтын білден тұран Алмаз Үргенбан бұл көметі нәді бияқы ол енде бүгін бұл сағылышыны түйірісті бұд. Оның бұл сағылышыны тұлы, оның еннекетін дағыны жон үлетер қамына На бегунге батама соглашениела, соглашениелар руку улебетен бегергетер, онна ханга тахарылах улелер тақсықтыра, ханга клиентнар келектіра, ханга контактор, контрактор батанақтар демет бегереллех бет. Бүгінге дағатан улуска Алмаз Үргенбан саңа офиғын жетін үрвілі ғарылыды болла. 200 квадратный метр еннеғ бұ көстір тұпсаға дияғы оққа, бидилан жоны тенгай тірілтелері юридическі сирайдер кітті ме үле барыға. Біз саңа баңын офис бітігар, оңырыр өңілер біт кредит берәхіні болыр. Оңна клиентар бітігар шот рейтарықтарын сәп, карта заказтықтарын сәп, валюта улартырықтарын сәп. Оны тәңі клиентар бітің бұл система лояльнаты сывайы карта тұтатшыларға барларғар подключение оңыра тұра бұд білген. Тұң юридиске сірейдерге ме ұршетіне шот рейтарына кредит тағын барты өлелер. Алмаз Үргенбанға 2006-2006-тан ұрдарылақпын. Бәйін пенсиевін бұманның мекілі тұрауын. Оның бұхамай мен қатшым қамына баты бар. Әрәліғақ бағам бұйытынан мүсен ұлығын. Санатан етер болыққа республикаға Алмаз Үргенбан Жокускай қораты тағынан өсі 15 әбі офиға, онына 3 операционный офиға, тас операционный кассалары, маны тәңе Москва қораққа әме анал бересте бетелістіпеті өлелер. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі. Жокускайға строй индустрия севера энергетика ЖХХ ден регионлар керділарынаға анал бұстап көлетін сағалата. Сақа зергер тұту салата сайдергер тұста бұстапқа ұлыған төхі болар. Бұ кәм ұстата тұтуға әлбәқ саңа нема материал тұттулар болла. Тәрәйінгі Новосибирскайттан, Красноярскайттан, Благовещенскайттан, Владивостоктан, оңынадатын регионлардан тұту материалын оңырын тағарыр бөдің компаниялар келілер. Бұстапқаға де тұтудыттан сағалан бөлер едетер материалға өрімені тұттулар тәрілге тие арас экспозициялар бұлан көрі қосып, Мансерге тәрәйін кемегер арас жылабы көрсігілер түгіргі столылар мастер-класстар ұтылдықтыра. Бұстапқа құлын тұтар түйет күнігер дере модун спорт комплекска үлелеға. Беге сүрінден сухие строительные смеси ден, олата плиточный колея, штукатурки, моста тұқтарын, семестерін оңыра бұд. Меғана бар тұғалақ дейханы бұд. Атылы хатчылар, атығыттар күтті, онында еменіне тұту тұқтарығар қолы бұры. Мандық бәйбәдерін көрсетен, әлбәқ информацияла бұлар, дейік қойып.
Манасерга Джокускайга бүкіннерге Татарстан Республикатын делегация тәкелен ұлды түгіджар делегацияны Татарстан Республикатын премьер-министерін сол биатчы татардар анды жұтаған конгресстерін берсіндәтілі Василь Шайхразиев сүрінер. Бүгін Рескөкөлі Алексей Атынан ұрыттыр дұғырдыларын жетігер, ұғықылыңы федеральны ұқырық қолыры татар үтчетін түмсүйтін көғіләтчілер өрек бұл хақытын тәрейділер. Тәрәңгі Татьяна Филиппова сұртта. Сахасирин онда Татарстан Республикатын эдерчата төрөбүт дөйдү сайдар суулунту булар. Өксүгүлөк Алексей атынан ротор тордо хуларын жетигер татар ычатын аны дутагы форумун көгөлөтчүлөр ийе тылы харыстыр үгөһөс алгыр сомоглор тугунан проекттер кепсетилер. Терехенге Жукускай корот осколаларын үйрөнөтчүлөрө усту жондор кыттыны ылдылар. Кинилер икки тогордуу республика олого жагага белгитин кылгалара майгыннаалларын билетилер. Молодежтер Холбурга ванык фестивалын орго. Ол ши идеялактар, аны билбек. То главное хэп эти национальной культура нох кэтэ сибэстэ. Бихи культура вот мои гэнны рэдэ гэнэ нэрэ. Отэн чура мухтар бухпо бары, мои гэнны хавэд. Эмэ бихи гэдэ проблема малахтар, хорога олар там нучалэрэ хангаралэр. Бихи ха эмэ ону проблема гэстэр, особенно эдэр поколэнэгэ. Анды дутағы татардыр кенгерестерін үтчақы салата Сахасиригер ан бастан келлі. Кенелер Россияға бир дойдулақтыра олорор региондар гырсылжан үйінер көлінені ұхуялар. Чокускайга үтчақы тұхуланар үйрегі анды дутағы форум председателі Ленария Муслюмова сүрінеді. Мы как две республики, Саха-Якутия, Татарстан, мы республики, мы очень похожи друг на друга. У нас общие цели, общие где-то проблемы. Задачи, сложности. И поэтому решили позвать уже всю молодежь, в частности абитуриентов. Келбит ылжыттар ихтиндербиттеринен Татарстан Республикатын олохтоо хомуга 4 миллион кериңе. Оттон биге республика битигер агыс тыхынчаттан тахса татар олохсуйбут. Терехинге уху келин федеральный округуттан татардар түмсүйлере быхазивэске колбанда. Бүгүнгү терехиметер зумунан кирен бу ухугенин регионнара барыкыттылар олар. Онна зумунан. Он был тренером обоз тухлахтянивы, тогда так как татардар, идет чатан тренерин халаячите, чаты когда бу улокко тубенерен, биетин омук куртуханнарнан диен халтан биегнемие обтатастар курдук кепсете. Алты кехелек Татарстан Республикатын национальный себетін сөбеті республика салаячыларын кытты көрсен бирге үлелер тухынан сөбілен түхерістілер. Онтон бұсайын 5 егар Сахасирин күннере Татарстанға ұтылалары бұланынанар. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевидениеде, Жокускай. Алты часа соның мүтетінлік кеғы саңар часқа фирге көрсе қадері.